Czy zastanawialiście się kiedyś, czym właściwie jest Wileńszczyzna? Czy to konkretne miejsce na mapie z wyraźnie zaznaczonym początkiem i końcem? A może raczej przestrzeń symboliczna, zbudowana ze wspomnień i opowieści? Czy Wileńszczyzna znaczy to samo dla każdego? Czy potrafimy ją zdefiniować? Czy ją rozumiemy? Może właśnie od pytań zaczyna się prawdziwa podróż. W pierwszym odcinku ruszamy z serca, z Wilna, a poprowadzi nas iście naukowa ekipa. Dr Barbara Stankiewicz, historyczka, oraz dr Anna Pilarczyk-Palaitis, antropolożka kultury. Strasznie jestem podekscytowana. Mieszkam tu od tak wielu lat i tak naprawdę jeszcze nigdy nie byłam na prawdziwej wyprawie naukowej po Wileńszczyźnie. To jak nazwiemy nasz kemper? No właśnie, wiesz, ja myślałam długo i powiedziałam, że on jest tak wielkim zwierzem, że większego niż żubr nie znam na Wileńszczyźnie, więc niech zostanie żubrem wileńskim. Co ty na to? Jak Piłsudski? Jak Piłsudski też miał swoje wileńskie żubry w Warszawie? Ups, zapomniałbym. Do wspólnej wyprawy zaprosiliśmy także profesora Alfredasa Bumblauskasa, wybitnego znawcę historii Litwy, którego niezwykle mierzi fakt, że na oficjalnej współczesnej mapie etnograficznej Litwy Wileńszczyzna jako region nie istnieje. Najpierw zajrzymy do jednego z najstarszych uniwersytetów tej części Europy. Uniwersytetu Wileńskiego, który jest z pewnością nie tylko jednym z najważniejszych ośrodków akademickich w regionie, ale też przez stulecia pozostawał duchowym i intelektualnym centrum Wileńszczyzny. To tu kształtowały się idee, które po dziś dzień wpływają na to, jak myślimy o tym miejscu. Dzień dobry, Laba diena. profesorze! Nu jau užsilaukiau jūsų. Labą dieną, Ana Laba Milai. diena. Miela matyti. Barbara. Musiałyśmy pojechać, znaleźć kemper, wynająć kemper, zatankować, zdobyć prowiant, zaparkować go. Naprawdę nie było to łatwe, ale Nieko, już nieko. jesteśmy. Užsilaukiau, bet aš jums padarysiu vieną netikėtumą. Nueisim susitikti su žmogum, be kurio, manau, Vilnijos ir Vilniaus dalykai šiandien nesvarstomi. A kto to może być? Brzmi Odspiekit. intrygująco. Atspėkite, einam. Idziemy. Na va, merginos, matot, prie ko prisėdau. Atėjo Tomas Venclova, be kurio Vilniaus ir Vilnijos istorija, manau, neįmanoma, bent jau tas lietuviškasis požiūris, kuris yra paradigminė permaina, įvykdė, tai būtent Tomas Venclova. Wspaniała niespodzianka. Jesteśmy zaszczycone. Przyjaźnił się pan z Czesławem Miłoszem. Jak znajdowaliście właśnie to porozumienie swoich różnych wizji Wilna? Kada susitikom pirmą kartą, tai buvo jau Berklyje, tai yra San Francisco priemiestis. Ir iš karto pradėjo vartoti žodį Vilnius. Būtent kalba lenkiškai, jis lietuviškai mokėjo, suprato, bet vengė kalbėti, nes žinoma labai su klaidomis kalbėjo. Ir jam tai buvo nepatogu. Aš supratau, čia toks diplomatiškas mandagumas, pripažįsta Vilnių Lietuvai, nu gerai, bet reiškia, aš irgi diplomatas, aš atsakau, bet aš sakau Vilno. Ir man rodos taip, geriausia išeitis bandyk atsistoti į to kito poziciją. Ir turėk vilties, kad tada ir jis prie tave šiek tiek prisitaikys. Tai mums su Milošu taip ir išėjo. Ir pradėti tą, ką vadintume empatinį istoriografiją. Taip. Iš tikrųjų. Turbūt, Tarp kad- Lenkų lietuvių ir atsirado tas dialogo pagrindas, kuris be jūsų dabar to dialogo, tai aš neįsivaizduoju, kaip toliau mes galėtume šnekėtis. Buvo, žinoma, palygint nesunku tą empatiją pajusti, kadangi Milošas laikėsi Giedriaus pozicijos, kad istoriškai, teritoriškai, geopolitiškai tas klausimas turi būti išspręstas ir faktiškai jau yra išspręstas. Vilnius atiteko Lietuvai ir baigta. Palikime sienas, kurios yra. Ta siena nubrėžė Stalinas. Jis ją nubrėžė iš dalies tam, kad supykdytų lietuvius ir lenkus, iš dalies tam, kad supykdytų lietuvius ir baltarusius, o ten jau skaldyk ir valdyk. Bet kaip jis ją nubrėžė, taip nubrėžė. Ir geriau jau jos nebeperžiūrėti. Vilniaus klausimą mes jau esam šiek tiek pasiaiškinę. Vilnius vis tiek jau daugmaž visi pripažįsta tą daugia kultūriškumą, turbūt net ir lietuviai. Bet štai lietuvių etnografinis žemėlapis. 22 ar 3 metų data
Pasirodo, iš tikrųjų, etnografai net Švenčionis priskyrė į šiaurę nuo Vilniaus dzūkams, bet įdomiausia tik tada atkreipdėvis, bet apie Vilniuje jokio žodžio. Etnografinis žemėlapis turi atspindėti realią padėtį, neturi būti kažkas, taip sakant, įsivaizduojamo. Dobrze, ale jednak dla mnie jako Polki z Litwy bardzo ważnym i kluczowym chyba pytaniem jest autochtoniczność mnie samej i Wileńszczyzny. Matot, Vilniuje čia labai paini situacija istorinė. Man asmeniškai atrodo, gal aš ir klystu, tegu mane istorikas pataiso, kad jau Gedimino laikais ir Mindaugo laikais tas rajonas vis vien buvo mišrus. Buvo baltų, buvo ir slavų. Tai buvo slavai autochtonai. Niekas tada dėl to per daug nesijaudino, visi mokėjo 2 kalbas, bet ir dabar mes visi mokam mažiausiai 2 kalbas, o kartais ir daugiau. Ir niekam tas nesunku ir nebaisu. Nie przeszkadza. Niekam tas nekenkia. Tai panašiai ir tada buvo. Dabar vėlgi, ar yra Vilniuje lietuvių? Yra. Apie Švenčionis, Adutiškį, Ceikinius be abejo yra. Toliau yra apie druskininkus, yra lietuviškų salų. Iš ten kilę kai kurie lietuvių kultūrininkai, pavyzdžiui, Čiurlionis. Dieveniškėse yra lietuvių. Yra dabar jau sunku pasakyti, kiek jie ten išliko dabartiniais laikais. Apie Gervėčius ir apie Pelesą lietuvių. Bet tai yra palyginti nedidelės salos. Vyrauja lenkiškai, daugiausia lenkiškai, iš dalies baltarusiškai kalbančios teritorijos. Ir vėlgi aš čia nieko baisaus nematau. Tol, kol tie žmonės save laiko Lietuvos piliečiais, ir mes turime padėti jiems save laikyti Lietuvos piliečiais, neatstumti jų. To jest chyba idealny moment, żeby rozpocząć nową tradycję naszej wspólnej podróży, czyli wspólne zdjęcie. Aha. Profesorze, profesorze, uśmiech. O. Pierwsze do naszej kolekcji. Profesor Węclowa dał nam do myślenia, przypominając, że Wileńszczyzna dla każdego może znaczyć coś zupełnie innego, ale także, że współcześnie powinna być to przede wszystkim przestrzeń spotkania. Żeby to wszystko ogarnąć, czasem warto spojrzeć na wszystko z perspektywy, ale tu zaczynają się schody. I to nie mało schodów, bo prawie 200. No dobra, dla chętnych jest też winda, ale nasi prowadzący nie są leniuchami, weszli pieszo. Naukowcy kochają wyzwania. Dlaczego rozpoczynamy rozmowę o Wileńszczyźnie z dzwonnicy Świętych Janów? Nu, mano mintis bus tokia. Lietuvos istorijos nėra be Vilniaus. Kaip Tomas Venclova yra sakęs, be Vilniaus Lietuva šalis efemeridė. Be Vilniaus nėra Vilnijos. Vilniaus nėra be Jonų bažnyčios varpinės, bokšto, nes čia dominantė, aukščiausias taškas, žiūrint į Vilnių, 68 metrai su kryžium, nu ir čia visą Vilnių pamatom. Mes esam scenos vidury, kaip Milošas sakytų, po barokiniais debesimis, barokinio bokšto dominantį mes viską galim pamatyti, visą Vilnių iš pačio vidurio taško. Nu, va, kad ir šičia. Ten katedra, ten žemutinė pilis arba valdovo rūmai, ten Gedimino pilis, ten 3 kryžiai ir pats seniausias Vilnius, tas, kurio dingo 1390 metais, su Vytauto dėka prisidėjus, sudegintas. Mes matom, čia šalia Pilies gatvė, po kojom eina nuo Pilies, čia suka gatvelė, pro Jonų bažnyčią, į Trakus. Aha. Čia jau prasideda Graikų arba Rusėnų miestas. Čia mes matom grožybės, Onos bažnyčia, Bernardinus, bet jau Rusėnų miestas ir jau Soboras. Toliau už Soboro jau mes matome Užupį ir Polocko traktą. Pietinė kryptis. Parodėm Rūdninkų vartus, Aušros vartai, Rūdninkų vartai ir einam link Trakų vartų. Nu va, žiūrėkim. Rotušę paliekam ten, Rotušės kampas jau remiasi Rusėnų miestą, Rūdninkų vartus palikom, o dabar jau čia noriu ką rodyti. Vokiečių gatvė. Kur jį veda? Pro Kotrynos bažnyčių, žiūrėkit, už Dominikonų. Čia už Dominikonų bažnyčios, už Kotrynos. Jau už Kotrynos bažnyčios yra Vilijos vartai. O, Ne Vilniaus, Vilijos vartai turi būti. Apie Viliją mes dar šnekėsime. Vilijos gatvė, ji veda į Žaliąjį tiltą.
Ta ten operos ir baleto teatras. Tai štai turime 2 traktai. Polockinis traktas, Trakų traktas, atkreipėtėmės. Przez ulicę Basanavičiaus, Pohulianka, Basanavičiaus gatvė nusileidžia. Ir čia ateina, o čia mes jau matom Rygos traktą. Tai va, Vilniaus pagrindinė turbūt kompozicija čia ir yra. Traktami wychodzącymi z Wilna płynęły wpływy kulturowe, języki, idee i towary. Patrząc na nie, widzimy, w jakich kierunkach rozwijała się stolica, a wraz z nią i Wileńszczyzna. Wskazane trakty wyznaczą również kierunki naszej przyszłej wędrówki. Nasza ekipa jedzie ze Starówki w kierunku Kolonii Roskiej, czyli dawnej dzielnicy Rossa. Czy ma profesor jakąś odpowiedź na to, dlaczego te dzielnice nazywano koloniami? Jos yra tikrai susijusios su Vilniaus, tai yra Peterburgo, Varšuvos geležinkelio statybom. Ir va dėl to tarsi tokios kolonijinės gyvenvietės. No prawda, bo w innych miejscach Wileńszczyzny tych kolonii nie ma. No. Tak. Nie ma, tylko w tych miejscach, gdzie idą tory. Szukając Wileńszczyzny jeszcze w Wilnie, przyjechaliśmy pod dom braci Mackiewiczów. Józefa i Stanisława Cata Mackiewicza. Nu, o mums svarbiausia turbūt ir yra, kad mes su Tomo Venclovo ne tik Vilnių apšnekėjom ir Vilniaus svarbą, tiek Lenkams, tiek Lietuviams Jeruzalę, bet kartu tarsi darom tokį mindinį eksperimentą. Vilnių iškeliam link debesų, o kas lieka aplinkui? Kas lieka be tų Vilniaus grožybių? Nulieka Vilniuje kaip žmonės. Ir mes į užmiestį ir patraukėm. Pirmiausia, atvykom į Rasų koloniją, šalia Rasų kapinės. Ir jau čia prasideda tas gražiai peizažai link Vilnelės, link Konvickio. Bet čia pradėjom nuo brolių Mackevičių, kurie čia, Józefos Mackevičiaus vaikystė čia praėjo. Paaugliškai ir Stanisław. No właśnie, to jest dzielnica Wilna, czy już Wileńszczyzny? Mes tik su tuo klausimu palikim. Chyba nie odpowiemy na to pytanie, bo to jest nie tylko pytanie o geografię, ale także pytanie O o tożsamość. czas też, prawda? Bo w różnym czasie to O mums čia svarbu, turbūt vis tiek kas svarbiausia yra. Kad Józefas Mackevičius, mano įstikinimu, yra po Milošo iki Konvickio, ar gal net po Konvickio, bet jis yra iškiliausias Vilnijos rašytojas. Józefas Mackevičius yra liudininkas ir kaip atkasimo suradimo Katinės palaikų ir Panerių tragedijos. Tai štai va, tas Vilniaus, mes labai dažnai pasakų miestas, bet Vilnius perėjo ir tą kapitalinę tokią virsmą tragišką. Ir Józefas Mackevičius čia nepeina. W powieści Lewa Wolna Mackiewicz genialnie wyróżnia 3 patriotyzmy. Narodowy, doktryny i pejzażu. Narodowy interesuje się tylko ludźmi zamieszkującymi dany pejzaż, ale nie pejzażem. Doktrynalny ani ludźmi, ani pejzażem, tylko zaszczepem doktryny. Dopiero patriotyzm pejzażu obejmuje całość, bo i powietrze, i lasy, i poля, i błota, i człowieka, jako część składową pejzażu. Tau labiausiai ir patinka Vilnijos patriotizmas. Pejzażu. Kada Mackevičius daug kur fiksuoja tas muštynės dėl kalbų bažnyčiose. Vos ne mini peilius, dalgius ir taip toliau. Žodžiu, tą 19 amžiaus, 20 amžiaus sandūros konfliktus tautinių pagrindų. Jam aiškiai nemiela. Viskas čia paribė. Toliau. Jam nelabai miela matyti ir tie doktrininiai, kaip tu sakai, nei komunizmai, socializmai, klerikalizmai, nacionalizmai, nemiela. O peizažinis patriotizmas, kaip tu esi užaugęs va čia prie Vilnelės, šalia Vilniaus, tai atrodo, kad tai ir yra išganimas, kad tu myli savo kraštą i tu jį pavadini peizažiniu patriotizmu. Ale nie tylko, bo dlatego, że on widzi całość i szuka rozwiązań, szuka dialogu, a nie tego, co nas dzieli. Sako, ale jam to, man co łączy. patinka ir bažnyčia, ir cerkvė, ir mečetė, ir sinagoga. Wszystko to, co jest tutaj obok i w Wilnie, i w Wileńszczyźnie.
Dla Józefa Mackiewicza pejzaż Wileńszczyzny to coś więcej niż tylko widoki. Całe szczęście, jazda domkiem na kółkach pozwala na kontemplację krajobrazu bez wysiadania z samochodu. Można pić herbatkę i co zakręt wzdychać. Patrzcie, jak tu pięknie. Čia yra aukštutinis pavilnys. Galime laikyti, kad čia vis tiek Vilniaus jau pakraščiai arba ant ribos su Vilnyje. No bo ta Wileńszczyzna zaczynała się w różnych momentach historycznych, w różnych miejscach, Tak, prawda? Miasto się jednak przesuwa. Mackevičiaus kraštovaizdinis patriotizmas. Man čia prie Konvickio to pavilnių labai limpa. Ta Vilnelė šitas regioninis parkas dabartiniais žodžiais kažkoks yra stebuklingas gėris. O, zobaczcie, jesteśmy już pod pięknym kościołem, w którym jako ministrant służy właśnie Konwicki. Jesteśmy w wileńskiej Szwajcarii. Tak czasami nazywana jest właśnie ta kolonia wileńska, ta dzielnica Wilna. Myślę, że na pewno ze względu na jakieś wzgórza i okoliczności przyrody, ale też przecież na ten piękny kościół zakopiański. No myślę, że taka nasz polska Szwajcaria. Wybudowany w międzywojniu. No i oczywiście najważniejsze to, że ministrantem był tutaj właśnie sam Tadeusz Konwicki. Tadeusz Konwicki, jak sam pisał, dość wcześnie zrozumiał, że pisarz musi mieć rodowód. Być skądś, mieć swoją ziemię ojczystą. Podobnie zresztą jak Józef Mackiewicz. Obaj tworzyli mit Wileńszczyzny, literacki obraz przestrzeni pogranicza, wielokulturowej, ale też dramatycznej i naznaczonej historią. Obydwu z pewnością należy zaliczyć do grona najważniejszych twórców tego regionu. Konvickis yra labai svarbi tema, nes jis pats svarsto, ar aš Vilnietis, ar Vilnijietis, sakykim. Taip, aš taip supratau. Lyg tai ir Vilnietis, nes gimnazija, universitetas yra ten, jo visi kaimynai iš Pavilnių yra ten, bet kartu jis jaučia, kad yra šiek tiek 6 kilometrai nuo centro. Ale jeśli mówimy o tym kanonie pisarzy Wileńszczyzny, to chyba ważne, abyśmy my jego mieli i my jego znali. No i żebyście byli z niego dumni, No właśnie. jako mieszkańcy Wileńszczyzny, bo to jest Zgadzam. bardzo ważne, żeby mieć z kogo być dumnym, a są takie postacie. Chyba nie tylko musimy zastanawiać się o tym, co ważne było w przeszłości, ale co dzisiaj dla nas stanowi ten kanon, co współcześnie jest dla nas dumą. Tak, bo chyba tak jest, że wydaje nam się, że ten kanon jest taki stworzony raz na zawsze, że on się nie może zmienić, on się powinien zmienić. Tak. Bo Ja, to zmienia się aišku. świat, zmieniamy się my. Ja, aišku, dėl to, kad jis pastoviai turi būti pulsuojantis, atsinaujinantis. Chodźcie, w takim razie pokażę wam, jak ciężką serpentynę musiał pokonywać codziennie Konwicki, żeby dotrzeć tutaj na górę. Do tematu kanonu pisarzy Wileńszczyzny jeszcze wrócimy. Teraz trzeba ruszać dalej. Przed nami legendarna serpentyna w Tupaciszkach, łącząca dolną i górną kolonię wileńską. Prywatny mikrokosmos Tadeusza Konwickiego. Swoją drogą ta kręta, stroma droga, wijąca się po zboczu wzgórza, musiała być nie lada wyzwaniem dla furmanek i pierwszych samochodów, szczególnie zimą. Prawdziwe góry! Aha. U mnie książki już padają. Va, žiūrėk, kokį kampą mes čia turėsim padaryti. Ulia, įtilpsim. Oj, oj, Zobaczcie, jaka O. serpentyna Čia prawdziwa. Ana Oj. fenomenali. oj, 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 oj. Z górki na pazurki! Nu dabar jau leidžiamės, matote, apačioje jau gyvenvietė. Kodėl pradėjom rūkti? O, o, o. Coś To ja- zaczyna się psuć w naszym kemperze po tej serpentynie. Tai tikrai buvom pradėję gest, mes noriu pasakyti. Trochę tak. Nu, buvom troškę tak. Nie podoba mi się w Szwajcarii. Šiek tiek sugedom. No, żubrze, trzymaj się. Przy ulicy Dolnej 22 znaleźliśmy dom, a na nim tabliczkę pamiątkową, której zielony kolor nawiązuje do oryginalnego koloru domu pisarza i do przyrody Wileńszczyzny, którą tak kochał i tak dobrze pamiętał. To tutaj, w tym jednym z niepozornych drewnianych domów dorastał Tadeusz Konwicki. Jeden z najwybitniejszych pisarzy XX wieku.
Architektura tej dzielnicy jest prawdziwą mieszaniną stylów. Od prostych drewnianych domków po modernistyczne wille. Trochę miasto, trochę przedmieścia, a trochę wieś. To uświadomiło nam, że granice, gdzie zaczyna się Wileńszczyzna, są bardzo płynne, rozmyte i niejednoznaczne. To był piękny dzień, wyjątkowe miejsca, inspirujące rozmowy. Ale umówmy się, podróż, w której wszystko idzie gładko, to nie jest prawdziwa przygoda. Więc te dziwne dźwięki, które wydawał nasz kamper na serpentynie, cóż, nie były przypadkowe. No tak, tak. Aha, coś tu kapie. Rozumiem. No dobra, to czekamy na was. Słuchajcie, wygląda na to, że nasz żubr padł na dobre. O ką aš buvau sakęs, kad kemperiai yra vienkartiniai daiktai. Taip išeina. Bet nepriklausomai tegul būna vis tiek. Diena pavyko, man atrodo, dėl to, kad mums prašnekinau mes vieną didžiausių mano galvotojų apie Vilnių ir Vilniuje, Tomą Venclovą. Na pewno. No, ir kokią, žiūrėkit, gražią mintį jis pasakė. Daug tai nacionalizmų, daugam Vilnius yra Jeruzalė, bet dažniausiai Tomas Venclova labai gražiai moka kritikuoti lietuvius. Mūsų baimės yra iš nepažinimo. Nepažįstam, tas būdinga lietuviams yra, o dažniausiai baimės yra tada, kai nepažįstam. Ir ta mintis man pasirodė šios dienos yra geriausia, reziumuojanti ir įvedanti temą. Nu, turim pažinti. Tylko ja Vieni bym kitus. nie ograniczała tego do Litwinów. To dotyczy wszystkich ludzi na świecie i Polaków, i nie tylko Polaków i Litwinów, że po prostu tam, gdzie rozum śpi, budzą się demony, jak mówił Goethe. Dėl to turim puikią idėją, vykstam pažinti. Wszystkie te izmy, nacjonalizmy, komunizmy, hitleryzmy zamykają ludzi na inność. Jau pašnekėjai beveik kaip Józefas Mackiewicz. Tak, jego można przypomnieć, bo on mówił o wspólnocie myśli, wartości i o tym chyba jest również Wileńszczyzna. Poznamy ją, jeżeli nie zjedzą nas tutaj komary, czekając Jeżeli na znajdziemy pomoc następnego drogową. żubra. Obiecali, że zamienią nam żubra, jeżeli okaże się niewyleczalny, na nowego i będziemy mogli ruszyć w dalszą podróż po Wileńszczyźnie. Miejmy nadzieję. Więc nie traćmy entuzjazmu. A słuchajcie, jeszcze nie pokazałam wam, jakie piękne zdjęcie nam dzisiaj wyszło. Gdzie ono jest? Gdzie ono jest? Jest, zobaczcie. Ojej, Pamiątkowa chwila artistai. z 2 profesorami. Dobrze. Piękne zdjęcie pamiątkowe. Pierwsze. Pierwsze. Wyruszyliśmy w tę podróż przede wszystkim po to, żeby spróbować odpowiedzieć na pytania, które od dawna w nas siedzą. Czym właściwie jest współczesna Wileńszczyzna? Gdzie się zaczyna? Dokąd prowadzi? I dlaczego wciąż tak trudno ją zrozumieć? Ta podróż to nasza próba zbliżenia się do tych odpowiedzi. Krok po kroku, rozmowa po rozmowie, miejscowość po miejscowości. W kolejnym odcinku ruszymy w stronę Mejszagoły, gdzie poszukamy początków Litwy.